La mi te thin alɔŋ wä nɛnɛ. Kɔn Nuɛri. Sometimes a kɔn ca feel kɛ emotion. Okay. Min lɛ rɔɔdɛ te rɛy Gambɛl te politics dit ji̱ dɛ lɔŋ. Sometimes dee ran guic nɛnɛ in Nuɛri kɛnɛ Buny kɛnɛ Bär cikɛ gaak. Of course. Yɛn ni ti tekɛ Gambɛl kɛn yɛn ni ti dee ruac kɛ thokdun kɛ rum yɛn kɛ na lɔŋ. Ɣöö kɔn ci kɔn däŋ na mɛn jɛ guic bä mɛn rum yɛn rum mɛn peny ni kiɛn mɛn kɛ guic. Kɛn kɛn mɛ lar nɛnɛ kɛ cäŋ kɛɛl Bäri kɛn däŋ na dɔ. Ciɛ nɛn na ci kɛn a gɔr kɛ peny ni kɛ lat kɛn yɛn ji̱ Gambɛl diaal. Jɛn ɛ lat ɛ pan kɛ jɛ. Ŋäc kɛn ɛ di näkɛ kɛ ŋa̱n ɛ näkɛ tɔ. Kä ci kɛn bä kä live kɛn bä lar nɛnɛ ci kɛn bä kä ci kɛn ŋua gɔr nɛnɛ näk na ŋäc kɛn ɛ Gambɛl ɛ tëëkɛ dor ran dhiec. Kä dor näkɛ dor mi ŋäc kɛn. But warɛga rɛy kɛn kam ram nan lat kɛn bi kɛn duɔ̱ɔ̱p bi kɛn a gɛk. Lat kɛn ji̱ Gambɛl duɔ̱ɔ̱p muni ŋuan di kɔn ni almost 90% kɔn jäl thi̱n. Jäl kɔn thi̱n te ram dɔ̱ŋ jäl thi̱n. Gaat kɔn kɛn te thi̱n. Nyiɛ mani kɔn gaat mani kɔn wä dul kɔrɛ jäl nak jɛ student dial jäl kɛn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p muni. Lakin nhiamä ji̱n ɣöö nɛnɛ bi te kä emotion. Lam la guic ni mɛth. Mɛn bi yɛ thɛr kɛ ni mɛ ci yɛ bi thɛr. Ala mi tëë mi bi kɔn thɛr nɛ mɛ mi tëë la ni ŋuan lat kɛnɛ nɛnɛ. Nɛ mɛ kam Bär kɛnɛ Buny. Thil mi naŋ kɔn thi̱n. Guijɛ kɛ wi̱c mi dɔ̱ŋ la guijɛ kɛ angle dɔ̱ŋ. Of course. A kua kɛn Bär kɛnɛ Buny. Mi ci wä kä Dega. Kɛn kɛ start from Jima, Mɛthu, wä kui̱c mi kɛɛliw. Ca i̱ bi thiec inɛnɛ ji̱n Bar, ji̱n Buɔ̱ny. Kɛ mi cia wä guic yɛn a dɛn yɛ puɔ̱ny in Buny ti te rɛy Gambɛl la kɛn puɔ̱ny in. Ci kɛn lar ni inɛk ni kɛ Bär. Mɛn kɛ guic kɛn i̱ diaal tekɛ TikTok ni tin diaal la news kɛn diaal. Ci kɛn lar. Ci kɛn cak lar ɛ cam kɛ. For example, mɛ nak mɛ yan kɛ tuli na cam ni mɛ guic yɛn nak kɛ jak Gambɛl. Mɛ cɛ cop ka Addis Ababa guam mi ca wä rini duɔr nɛnɛ ni dee näk nak kɛ Nuɔrɛ. Ruac kɛn kɛ thok Nuɔrɛ. Kɛn liŋ yɛn ɛ video dan cia guic kɛ lo̱ ni dee ruac kɛn dia ruac kɛn thok Nuɔrɛ. La duɔr. La Buny. Ba ka nyuɔth kɛ ɣöö nɛnɛ mɛ lät yɛn ɛ ci mi gɔaa. Ba ka jiök nɛnɛ te yɛn kɛ duɔr ba ka dhil nyuɔth ɣöö nɛnɛ ci cuɔ̱ŋ. Kum ba wa nak ɛ bi kɛn ci kɛn nɛy di näk kɛ ci kɛn kɛ lat bi kɛn bi na go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi kɛn bi näk ni Nuɔrɛ. Guys, jɛn nɔmɔ cin Buny nɔk kɛ jɛ mɔ. Lat ni yɛ thok. Ram lo̱k ɛn nɛ ko̱ mak ɛn nɛ ŋu ci Buny ci support kɛ jɛ mɔ nɛ. Kiɛ Buny ŋu ci kɛ lɛl nɛ kɛ jɛ. A lo̱k ɛ. I don't care. Because mi lar jɛ nɛ Buny, ɛn ti lar Buny kɛ nak. O nak ran ni kɛ tuk video lan a lar ciek cɛ guɔ. That's not fair. But Buny, plan di ɛn a plan mi jiɛk. Plan yɔ mi la ran wä nɛ mi la guic ci dual kɛ guan kuru. Bi rot kulɛ kec ram ci ram mi cɛ te ram, for example, dee mi jɛ li̱n dhɔl da̱rä. Mi ci ko̱r kar rɔŋ jɛ kɛ bɛc ko̱r ram lo̱ŋ ko̱r ɛ yɔ jɛ la wa kec jɛ mɔ. Bi wä kä jɛ. Bi ram mi kulɛ kueth. Ma ci nuŋ ci nɛ mi lɛl nɛ mi nanɔ. Kä wä ci ko̱r ram mi cɛ ci dal. Bi kulɛ bin go̱o̱r ram mi dɔŋ. Lɛt ɛ ci dual kɛn kɛ ram mi kuk la näk. Bi kɛn wi̱diɛn bi na kec kɔn. Kä Gambɛla tɛkɛ lo̱k tin diaal tuɔɔk ti lɛ rɔɔdiɛn kɛn diaal. All in all, a kɛn ma thuk wi̱i̱dan. Ko̱rɛ ji̱ tuɔɔk ɛn ɛmɛ cɛ ɣɔn action in cɛ ben thok wi̱i̱ Nuɔrɛ. Gaat kɔn kɛn tekɛ thi̱jiɛn. Ti diaal ji̱ tuɔɔk kɛn diaal mi ca wä yɛn na Gambɛl ji̱ ko̱r dom, ci ŋut tet ci ŋut dom. A yɛn gaat Nuɔrɛ. Ko̱r ɛmɛ te nowadays, ko ci kɛn lar kɛn Bär wä nɛnɛ, ci kɛn lar kɛn Buny wä nɛnɛ. Ɛn ɛmɛ nɛ näk nɛ kɛn ɛ tinɛ, ci kɛn ciöt kɛn ci kɛn ɛ lat. Jɛn ɛn ci fan wä ni ci gɔr warɛgakni kɛn kɛ peni kɛn kɔn Gambɛl duɔ̱p Gambɛl bi nɛ gɛk. Kä jɛn ɔn nɛnɛ bi kɛn action bi kɛn ɛ naŋ. Dee lar ɛ yɛn gaat Nuɛr tin jäl kɛ thul biɛlɛ. Mi ci buɔ̱ny ɛ lar ɛ ciaŋ cua jɛ guic la mi thil lot. Buny tekɛ nɛ kɛn riab buɔl kiɛn tekɛ nɛ rɛydiɛn i̱ wec rɛy wecdiɛn. Dee kɛn gat käp dee kɛn kɛ naŋ rɛy dɔ̱r baŋ. Dee kɛn yur ŋuan ti ci kɔn kɛ dee loŋ thiec. Dee kɛn kɛ demand. Kä mi ci kɛn kɛ demand ni nyɔk kɛn kɔn kɛ yor piny dee kɛn kɛ näk. That's a fact tekɛ Ethiopia kɛ. Min lul rɔɔdɛ ram mi la biɛ raar kɛ salama selu mi ti mi ca dee ka jɛ la ca dee cɛk kɛ ram mi ja latdɛ. Cua la biɛtdɛ. Ram mi ja latdɛ ci kɔn näk nadɛ. So mi ci jɛn ɛmɔ. Jɛn a go̱o̱rɛ nɛnɛ bä lat yɛ. Go̱o̱rɛ jɛ tiɛɛr rɔɔdun jɛ ni ri jäl kɛ thul biɛlɛ. Yeah. Tɛŋ canɛ mara mana ŋuri manya, manya, manya gɔna canɛ juk jok gilɔ. Tɛŋ ini a diri ini dɔnyi live video no. Ɔlɔ live video mari a joda. Anɛ piny ni bɛrɛ iraŋ raŋ. Tɛŋ jap tɛmi ka ni ko ini wur canɛ ji stupid nuri muɔ. Mana pakal mɛ bɛr. Bi manya gɔni canɛ ni canɛ no. Kɔrɔ ni manya gɔ karɛ nɔ tiyo ni yɛ cɛl. Nɛ kero kɛ gel muɔ. Manya gɔ nɛ cɛn mari nɛ tiri. Kɛ la jany wɔk kɛ li wɔk dɛy kɛ piri tuni jɛrɛ dɛy cɛrɛ. A jany mana wei kɛ piri ni damu dɔŋ. Ni jɛrɛ damu ibi kam wei ni bɛrɛ bɛrɛ. Damu i wei wei kɛ piri ni cɛn ni bɛr ni cɛn kɛ salam karɛ. Ni bi cɛn ni padi jɛdɔ ni padi kɔnɛ nuri ni cɛn ni. Mak ni cɛn wala ukelo wala muɔt ni cɛn ni. Mana pat lum cɛn ni bɛr kɛ piri ni damu dɔŋ. Bi many gɔ ni jɛdɔ ni gir piny karɛ ni many gɔ nɔ tiyo ni yɛ kɛ cɛn. I kɔnya kɔnya. Jɔk gini thalan mara kɛ ka cɛŋɛ karɛ. Pa ɛn nɔ. Kɛ bir plan marka, plan marki ŋaak dɔc dɔc kɛrɛ. Ni ginu thum ka nyuɛ ɛn nɔ. Gi cɛŋ duɔ bɛ nuɛri. Mana bɛ next plan. Kɔrɔ ni yini. Politika ma cak ya dit kel ni ben cui. I kɔnya kɔnya. Bɛ mana ni many ŋɔna canɛ jiri. Ini mo joke. So bia tɛkɛ mal yɛn ga duel gɔrɛ tin jɛl wä carɛ. Ki jɛl dum ni diɛl tin jɛl tiɛt rɔdun. Ran a ŋäc wä nɛnɛ jɛl kɛ tɛk kɔn tɛr. Cur guic ko a nuɛr. Thɛl mi jɛ jɛl ila tit ni ciaŋ be ready. Ni ciaŋ ni kua jɛl thin kɛ lo whatever ti kɔn tɛr wä thɛl kɔn tɛr ti rɔdun. Okay. Just be smart. Jɛn ɔmɔ go̱rɛ bä lari. So dɔ̱ŋ kɛn yɛn nɛn ni ji̱ ɣɔn ni ɣɔn ŋa̱t ni kiɛn fa̱a̱n ni kiɛn ti la dup a gäk ci kɛn lar bi kɛn dup kɛn bɛl bi kɛn a gäk. Wä kɛn cia ni tin kɔn tin ci thop bil cuath kɛn ni tin kɔn ci ran ci näk cia bi nyuɔth. Ci kɛn lar a tɛny. So ca post ni kɛn ni lat kɛn kɛ gɔr kɛn ŋuak. Ruac kɛn kɛ TikTok ni kɛn bä ni man an guɔrä kɛ. But jɛn ɔ nɛnɛ jɔk rɔ wä nin kä ka nuɔri tin jɛl ram jɛl kɛ thil bil kɛɛliw. Just be smart. Mi wi̱i̱ ɛn kɔk kuk ala ni di ŋuan ci cuk kɛ gua̱m mi guɔk. Mi ti mi kɔk kɛ thuk. Rɛy dee duɔp mɔ kɔk ala nɛnɛ bia jal kɛɛl ŋuan. Kɛ kuac mɛ dee tuɔk kɛ nhiam ran kɔn alɛl safety du kɛ nhiam before kin wä kɛ action dɔŋ. So salam bi ya lony. Thank you. Bia te kɛ mal ni bak kɛ mal bi nɛ wä mi tɔc ni kɛ mal ban lɛ jek. Tim ci lɔ kaŋ yɔ bi nɛ jek nin bi nɛ lɛ jek run run mɔ. So mi tam kɛ question kɛ tam di ran ti ko run ni ŋuan. La ran da gor ko nɛ da jek ma kɛ dɔŋ ŋu ku support ŋu. Yeah, mi ti kɛ question. Dee ni di cok rɛw dee kɛ la rɛc dee ran jak request. Kɛ mi ti mi gor di lar dee ni rɛc. So ba cu gak kɛ mi thil ram mi te thin. Mi gor te mi dee lar ɛn ban lɛ jek run. Kɛ mi te ram te thin mi te te question. Request mi lak ti ci lalɛ dee request dee jak. Ni dee dhan many wä ni cɛn kan ni lany man kuɛn request. An man ni nyɔ thok ɛn in man a ga gɛr mi a thol di kɔnɛ wem ti yak mi te yi keny kɔnɛ. Asgab bual zari. Manim sob yon manim yon asgab ma. Request ila kelin. Nen ana gruali. Ziki juni. Tamala thol di yon. Okay, kä cɛ gua ɛn ci lɔcdä tɛth. Kɔn thilɛ mi naŋ kɔn thin so kɛn nyin kɛn kɛn riep guam. Ram mi ɔr buny. Okay, ɔr nyin ku lɔŋ di tekɛ mädu. Kä ram mi dee leny kɛ mɛn buny mi diɛ wä jɛ di la dak ɛlɔŋ kɛ kɛn kɛ ben. Kɛ lɛt kɛ diɛ la dak kɛ buny kɛ. But then latdä ni thuɔk min jɔɔc ti thin latdä ni wä nɛnɛ. Mɛ lɛ rɔɔdɛ ɛ kɛn ɛ lat kɛn puɔ̱ny in tekɛ rɛy Gambɛl. At least dee ran ɛ lar in ram ɛ näk ɛ kɛ mi ciɛ lat ram ɛ näk ɛ ŋak. Bɛcɛ kɛn ɛ ŋa̱c nɛnɛ. Dee ji̱ ŋa̱c yɛn bä.